Mae Sefydliad Josef Herman wedi cefnogi Gwobr Dewis y Bobl yn y lle celf Eisteddfod Cymru ers 2007, ac yn 2011 gwnaeth yr Eisteddfod enwi'r wobr yn Gwobr Josef Herman Dewis y Bobl. Yn y flwyddyn hynny, Bedwyr Williams wnaeth ennill y wobr yma yn y lle celf yn ogystal ef enillodd y fedal aur a'r gwobr Eisteddfod Dewis. So, llongyfarchiadau ti am hwnna i gyd, obviously 10 mlynedd yn ôl. Beth yw fel atgofion ti am y Dewis y Bobl ar obviously ennill fedal aur amser ni? Os dwi'n cofio'n iawn, oedd y plant yn fach iawn gyda'i ar y pryd, a dwi'n cofio cyfarfod Bedwyr Williams oedd yn fod yr Archbishop of Canterbury ag ynny, a dwi'n cofio'r plant yn bod yn ddrwg am nad dwi'n tra ni'n trio siarad efo fo. Be? So, ie. Oedden nhw'n fach ar y pryd, so dwi'n meddwl bod nhw'n dall pwy oedd o. Gallu ti siarad tyma bach am y gwaith y flwyddyn yna? So, be nes i ddangos oedd, nes i greu corff o waith oedd i wneud efo syniadau gyda fi amdan yn fras Cymreicdod a hefyd dod o gefndir amaethyddol, nad oedd yn mam na'n had yn ffermwyr, oedd yr teulu cynda nhw yn ffarmwrs. A bosib o'n i'n trio gwneud rhyw waith oedd yn sôn dipyn bach amdan. Mae weithiau, enwedig yn Gymru, mae deud wrth rhywun bod chdi'n artist, fatha deud bod chdi'n glown neu rhywbeth fel yna, achos mae o'n dydy o ddim yn wlad sydd yn dydy o'm yn un o brif sort of bethau Cymru na chdi, cael weledol. Mae o'n rhywbeth sy'n bach ar y back burner. Wedyn, dwi'n meddwl oedd y gwaith yn trio meddwl amdan hynna chydig, be mae'n olygu i fod yn artist mewn senario sydd wrach ddim cweit yn gwerthfawrogi hynna neu rhywbeth fel yna. So nes i, un o'r darnau waith oedd gyda fi oedd yna danc pysgod efo slides o'n waith i, ac oedden nhw'n arnofio ar y gweidir, ar y dŵr, sori. Ac oedd pwmp y tanc pysgod yn gwneud i'r slides ma droelli a mynd rownd ar sut o tra oedden nhw'n arnofio. So hwnna rwsyd i wneud efo chwedl cartref gwaelod, ond hefyd dwi'n meddwl wrach bod yna dipyn o'r gwaith hefyd i wneud efo be o'n i'n feddwl o'n hun fel artist yn Gymru ar y funud yna neu yn y moment yna. Oedd o'n amser wrach lle o'n i'n 2010, oedd o cyn i fi wneud Venice yn 2013, ac wrach bod o'n gyfnod lle o'n i'n hollol saff lle o'n i'n mynd efo yrfa hefyd. So oedd o'n waith reit reflective yn hynna beth, so lle o'n i'n trio meddwl lle o'n i fel artist. So, felly mae hwnna'n peth amlwg i ddweud, ond mae gwleidyddiaeth a Cymru yn ysbryd mawr yn dy waith, a pa mor bwysig yw'r ddwy beth i ti reit nawr ar hyn o bryd, gyda popeth sy'n mynd ymlaen? Wel, dwi'n defnyddio yng Nghymru Instagram i rannu'n waith, ac dwi'n ffeindio yn ystod y cyfnod clo yma bod hwnna wedi bod yn ffordd i fi ddefnyddio gwaith cael fi i ddeud rhywbeth amdan sefyllfa Cymru yn y byd sydd ohoni. A wrach i fedru bod yn fwy deifio na fyswn ni mewn person. So, medru just deud ti sydd o'n i'n gweld ti. A dwi'n meddwl hefyd bod, os rhywbeth, dwi'n meddwl bod y cyfnod clo wedi bod yn gyfnod eitha da i Gymru mewn ffordd, heblaw amdano pethau trist a pobl yn mynd yn sâl ac yn marw, ond dwi'n meddwl bod o rwsyd wedi rhoi rhywfaint o dan yn ymbolio ni amdan yr sefyllfa da ni ynddo fo. A dwi wedi mwynhau ychwanegu at y sgwrs yna, dwi'n meddwl. Dwi'n neud mewn ffordd eitha absurd, ond mae wedi cadw fi yn rhag mynd yn wallgo dros y cyfnod, dwi'n meddwl. So sut mae fel Instagram wedi newid y ffordd ti'n gweithio?
Dwi'n meddwl bod o'n golygu bod chdi'n medru bod yn dy wely yn Gogledd Cymru efo pad o bapur a pen, a bod chdi'n medru gwneud llun. A yn yr 24 awr nesaf, mae yna bobl yn Brasil neu Efrog Newydd neu lle bynnag mae di weld o a dweud bod nhw'n licio fo. A dwi'n meddwl bod hynna'n does na'm byd yn dod allan o fo yn syth, ond yn ymhrofiad i, wyt ti'n bildio rhyw fath o berthynas i fyny efo bobl sydd yn efo diddordeb yn dy waith di. Mewn ffordd lle dwyt ti'n mynd ddibynnol ar gyradwyr neu oriela na'n byd. Mae jyst rhwngtha chdi a'r bobl sy'n sbio ar y gwaith. A dwi'n mwynhau hynna. I mean, wyt ti'n cael cranks hefyd. Dwi'n trio cadw heina led braich. Ond mae'n ffordd i fi gyfarfod artistiaid eraill hefyd. So dwi'n meddwl bod Instagram yn enwedig di bod yn wych i artistiaid dros y cyfnod clo. A hefyd mae'r Artist Support Pledge, lle mae'r artistiaid fo'n gwerthu gwaith a ar ôl nhw gyrraedd certain amount o bres, maen nhw'n gaddo cytuno i brynu darn o waith i hynny. A dwi'n meddwl bod pethau fel yn wych i artistiaid sort of meddwl mewn ffordd effeithiol sut medru artistiaid fynd drwy gyfnodau fe hyn, pe mae arian yn bryn. Ie. So sut ti'n meddwl mae fel rhywbeth fel Instagram a fel ti gyda arddangosfa newydd sy'n dweud sydd wedi symud i Wrecsam nawr, sut mae'r sort of parallels y ddau yn nhw? So mae'r gwaith AR-LEIN, ydy hwnna'n gwahanol i'r stwff sy'n mynd i bod yn yr arddangosfa nesaf? Na, mae'n rhywfaint yn yma di fath, ond dwi'n meddwl beth ydy, wyt ti'n creu atha rhyw, atha ddidus di, mae o'n parallel, a dydy o'n un neu'r llall. Dwi'n gwybod bod chdi'n medru... Be o'n i'n licio oedd pen oedd yr arddangosfa'n Llundain, oedd bobl yn deud faint oedden nhw'n fwynhau gweld y gwaith yn y crowd, bod nhw'n wedi gweld y drawings i hynny ar ôl dilyn fi ar Instagram ers 2 flynedd neu beth bynnag. So dwi'n meddwl bod yna berthynas symbiotic rhwng dangos dy waith ar y we a sut wyt ti'n dangos mewn oriel. Dwi'n meddwl bod yna ffordd o ddefnyddio pethau o Instagram, os wyt ti'n gwneud e mewn ffordd sydd yn arbennig i dy waith di dy hun, mae yna ffordd o ddefnyddio fo mewn ffordd clyfar, so bod wedyn yn cael bobl i ddod i'r arddangosfeydd a falle. So beth ydy hoff fel medium ar y foment i ddefnyddio? Dwi'n eisiau brynu iPad un mawr dechrau'r cyfnod clo ar ôl gyda'i fawr o ddiddordeb yn gwneud drawings digidol cyn hynny. A mae hwnna wedi bod yn newid byd i fi rili. Dwi'n wrth fy modd efo just, be wyt ti'n medru wneud efo rhywbeth fel a bod chdi'n medru just gweithio'n sydyn a dwi wedi troi'n bach o nerd, dwi'n meddwl, yn ystod yr cyfnod clo. Dwi'n sbio'r tutorials rhyw bobl o dramor yn Esbonio sydd wedi gwneud pethau sydd wedi gwneud lluniau freckles neu rhywbeth fel yna. Ond dwi wedi bod yn peintio hefyd lot yn yr arddangosfa sydd yn mynd i tŷ pawb yn Wrecsam. Mae yna peintiadau ac dyna'r tro cyntaf ni wedi peintio ers o'n i'n coleg, i fod yn onest. So dwi wedi mwynhau hynna. So mae cyfnod clo wedi newid pethau ti? Yndi, dwi'n meddwl bod wedi gwneud i fi ddechrau meddwl yn bach mwy dros yn hun, a peidio jyst disgwyl i bethau ddigwydd, bod dwi'n medru wneud pethau o dan yn stem yn hun, really. Yn aml iawn, fel artist, mae wedi just ista o gwmpas yn cwyno bod yna'n byd yn digwydd, a dwi wedi bod yn euog yn neud hynna. A dwi wedi dallt, mae o'n ddarun bach o bwysau ar chdi dy hun i hyslo ac i wneud, drio pethau gwahanol a pethau fel yna. So dyna dwi wedi ddysgu o ran yn hun yn ystod y cyfnod clo. So mynd nôl i sort of fel 10 mlynedd yn ôl, a ti'n siarad amdano fel yr amser Meddwl Aur a Dewis Bobl yn y Steddfod, sort of yn siŵr beth oedd yn mynd i digwydd nesaf. So beth ddigwyddodd nesaf i ti, a beth oedd y sort of uchafbwyntiau fel dros y 10 mlynedd jyst i bod? Sy'n cwestiwn mawr yn gwybod? Na, ond so yn 2011 oedd y Steddfod yn Wrecsam, a wedyn oedd gennau sioe yn
lle o'n i, ac yna i sioe yn Birmingham yr un flwyddyn, a mi nath hwnna ddechrau newid pethau fi yn Lloegr yn sicr. A wedyn, yn 2013, wedyn o'n i'n cynrychioli Cymru yn Venice, a ddath hynna newid bob dim, really, chos o'n i'n ddath na just fflyd o arddangosfeydd wedyn ddod fes i yn y British Art Show yn 2014 a hefyd yn 2015 o hwnna a yn y GI Festival yn Glasgow ar ôl hynna a wedyn Artist Monday a sioe yn y Barbican yn 2016. So ges i 2-4 mlynedd eitha hectic mewn ffordd ar ôl ennill yr Dewis y Bobl a y Fedal Aur. Ond dwi'n meddwl beth sy'n dda efo'r dwi wedi deud nad oes ddim gymaint yna sylw i celfyddydau gweledol yn Cymru, ond beth sy'n dda amdan y lle celf a yr Gwobr Dewis a Josef Herman ydy mae o'n rhoi ffocws bach ar y byd yma sydd ddim really yn cael i llawn sylw gweddill y flwyddyn. A dwi'n really licio y nos Sul cyntaf na'r Eisteddfod, pe mae yna lwyth o bobl efo lot mwy o chwaith dillad na welid i'r maes fel arfer I gyd yn ymgynnull yn y lle celf. Dwi'n yn sôn amdano fi'n hun wan, ond ti'n medru deud, mae just bach mwy o flewyn ar bobl oes yn yr agoriad lle celf, yn lle dyn nhw'n gwisgo crocs o bethau fel yna. A dwi just yn really licio y noson yna, lle ti'n gweld artistiaid o'r eich o ti'n wedi gweld ers blynyddoedd. A mae o just yn ongl neu'n ogwydd gwahanol o fod yn Gymro dydy neu'n Gymraes. Dydy am yn I wneud efo barddoniaeth, dydy ddim I wneud efo music. Dydy am I wneud efo S4C cryn byd fel, mae o just yn thing o'na I hun. A mae gennych chi bobl wrach sydd ddim yn siarad Cymraeg, neu ddim yn siarad Cymraeg gystal yn rhan o'r peth. A dwi'n mwynhau hynna. Dwi wastad yn mwynhau y noson yma lle cael hwnna. So mynd nôl I fel 5 mlynedd yn ôl, I Artist Monday a tyrau mawr. A ble bydde ti wedi dechrau gyda hwnna yn dy feddwl? Dwi'n meddwl... Dwi'n meddwl bod dwi wastad wedi dychmygu, be fysa hwn yn edrych fel os oes ni'n rhoi o fanna. So, a nes I just meddwl os oes chdi yn cymeryd un skyscraper o Efrog Newydd a just gosod o'n rwla yn Eryri, be fysa fo'n edrych fel. A yn fuan iawn drwy nes I wedi defnyddio'r rhaglen o'r enw SketchUp a Google Maps drwy gilydd rwsyd lle o'n I medru just creu rhyw fath o dirwedd oedd yn debyg I be oedd yn fras. Oedd hyn cyn I gael yr animeiddwyr yn rhan o'r peth. Ond just I fi wedi planio allan. Oedd o just yn sport wedyn, just ffeindio'r adeiladau digri yma a just gosod nhw ar ochr y llyn, just I weld be oedden nhw'n edrych fel. A cael Guggenheim. Ie, na chdi, a hefyd adeilad. Oedd yr adeilad tu opera Zaha Hadid yr un oedden ni fod I gael yn Gaerdydd cyn iddyn nhw cael ei dynion roed y caibosh yna fo. So, ond na rhywbeth bach o ddireidi yna fo I fi hefyd, bod dwi'n medru just rhoi pethau fela yna fo. Dwi'n meddwl bod, direidi oedd o, a hefyd just, yn Saesneg, what if, be fysa fo'n edrych fel, os fysa chdi'n a wedyn drwy weithio efo cwmni animeiddwyr, oedd nhw wedyn yn medru mynd ar lefel o fanylder I just extremes, fatha gael goleuadau yn fflachio a mwg yr air conditioning yn codi o'r toi ar adeiladau. A hefyd creu adeiladau oeddech chi ddim yn weld yn y shot, ond bod nhw'n adlewyrchu yn ffenestri'r lleill. So yna lot I gysidro ar o'n gael o'i edrych yn debyg I buildings go wir. Ond doedd na ddim lonydd yna fo o gwbl yn amlwg. A lot o bobl I sylwi hynna. Doedd na ddim, oedd o'n amlwg sut oedd y bobl oedd yn byw yn y ddinas ma'n mynd o un adeilad i'r llall.
Achos oedd yn credu bydd falle lot o bobl yn meddwl, wel, gallai hwn digwydd. Falle ddim nawr, ond mewn 10 mlynedd. Ie, bosib. Achos ar y cyfan mae adeiladau mawr fel yn cael ei adeiladu mewn llefydd lle mae yna le i chdi wneud. Ond wedyn, os ti'n meddwl am lefydd atha dinasoedd yn De America sydd yn y mynyddodd, mae nhw yn adeiladu meysydd awyr mewn llefydd hollol gwirion bob. Dwi'n cofio glanio yn Mexico City a methu credu bod y lefelau gwahanol oedden ni'n mynd drwyddan nhw wrth lanio a medru gweld i fyny 2 bobl a falle. So, diolch yn amhosib. Dwi'n meddwl, ond ar un llaw, o'n i'n meddwl bod atho rhyw ddyfodol hyn llefus i Gymru, ond ar y llaw arall, o'n i'n meddwl, mae yna rhywbeth reit brydferth am dinas digleia fyny nos hefyd, so o'n i'n mynd bod yn, o'n i'n mynd yn meddwl i fyny un ffordd na'r llall fel o, o'n i'n just cynnig o fel syniad. Oedd o ddim yn, o'n i'n mynd rhaid y marn i os oedd o'n beth da neu beth drwg. So gyda dy sioe newydd, so gallai ti roi disgrifiad bach ohoni? Reit, so nes i... Mae'r arddangosfa yn cynnwys modelau o oriela bach smal, neu institutions, neu theatra smal. A mewn ffordd, dwi wedi bod yn dychan rôl yr oriel wrach mewn bywyd modern. So mae yna ffilm yna hefyd sydd yn sôn amdan rhyw fath o siege yn digwydd mewn oriel a sut mae'r bobl sy'n gweithio yn y swyddfa'n delio efo'r peth. Nes i lawnsio llyfr hefyd yr un pryd o'r enw This is Everything. A beth i hwn ydy'r drawings Instagram mewn llyfr. A llun yna fi ar y gwely, dyna sut ni'n gwneud y lluniau. Oedd a lot o'r lluniau sydd yn y llyfr yna yn yr arddangosfa hefyd, a'r peintiadau yma. A mewn ffordd, dychan a dychmygu oriela smal. Dwi'n gwneud i hynna swnio'n ddiflas, ond actually mae'n reit ddoniol yr arddangosfa. Dydy o ddim yn ddiflas, neu dwi'n meddwl bod yn ddiflas. A y peth ydy, dwi wastad wedi ffeindio'r byd celf yn fyd mor snobyddlyd a snooty. A mae o jyst yn berffaith os ti eisiau tynnu blew o drwyna pobl, mae jyst yn fyd perffaith i ddychan, achos mae yna gymaint o gonfensiynau a arferion hirt. Mae yna lot o ddeunydd yna i chwarae fo. So beth bydde ti'n dweud wrth myfyrwyr ifanc sy'n dod lan? Ti eisiau gwneud celf, ti eisiau byw yn y byd celf. So pa fath o advice bydde ti'n rhoi? Mae'r byd mor gwahanol nawr na fel 20 mlynedd yn ôl. Yndi. Pan nes i symud yn ôl i Gymru yn 1999, oedd yna fawr neb o dan 40 oed, rili'n cael unrhyw fath o look in efo'r byd celf. Oedd o'n teimlo'n eitha ceidwadol. A dwi'n ddiolchgar iawn i bobl atha Chris Coppock oedd yn photogallery ar y pryd, a Lisa Edgar oedd hefyd yn photogallery, a G39, bobl fel oedd a throi cyfleoedd cyntaf i fi. A dwi'n ofnadwy o ddiolchgar a chapter, Hannah Firth yn chapter hefyd yn rhoi arddangosfa solo cyntaf fi yn Gymru. So, dwi'n meddwl, ond amlwg ddim cweit gymaint o... Mae yna fwy artistiad wan yn un peth na gona dy gynnydd, dwi'n meddwl. Lot mae artistiaid ifanc yn penderfynu dod yn ôl. Dwi'n meddwl, un peth dwi wedi ffeindio ydy peidio bod rhy gwrtais. Mae yna dueddiad yna ni fel Cymru i fod yn bach yn rhy polite. A dwi'n dweud bod eisiau troi fyny rhyw ddiawl anifyr, ond yn sicr dydy artistiaid y rhyngwladol eraill efo ddim qualms, efo actio yn obnoxious a cael ffordd i hynny na taflu tuag anna'r pram. So dyna un peth dwi wedi dysgu ydy cario ymlaen i
peidio mynd dros ben llestri, ond cwffio dros dy waith rhywfaint, dwi'n meddwl bod hynna werth wneud. A os oes yna un criticism os ni'n neud o'r sîn gelf yn Gymru, ydy fys ni'n licio os oes y curadwyr Cymru yn neud mwy i helpu yn y frwydr yna, i gwffio dros artistiaid Cymraeg yn Gymru a tu hwnt hefyd. Dwi'n meddwl bod hynna'n, mae yna ddiffyg hynna, dwi'n meddwl yn Lloegr ac yn yr Alban yn sicr a weithiau'n Werddon, dwi'n meddwl bod gennych chi guradwyr fan'na neith fynd â artistiaid a'i gwledydd nhw allan i'r byd, na nhw bod yn eitha evangelical yn y ffordd maen nhw'n promotio gwaith nhw. Dwi'n gwybod os yna neb yn neud hynna yn Gymru. Ond fyswn ni yn argymell rhywun i fod yn artist yma. Dwi'n mynd dyfaru symud yn ôl yma 1999, ond bod o wedi bod y waith calad. Nath pawb yn Llundain ddeud fi beidio symud yn ôl. A oedden nhw'n deud it's a bad idea. Ond wedyn, rhyw 10 mlynedd wedyn, pan ni'n gael llwyddiant, oedden nhw'n deud, well, it was a counterintuitive move. Ond be di counterintuitive move ydy bad idea sydd wedi dod i sydd wedi cael ei be bynnag. Dwi'n gwybod beth dwi'n trio ddeud, ond nes i brofi nhw'n anghywir, basically, dyna nes i. So, dyna oedd yn counterintuitive. Na ti jyst i dweud mae yna lot fwy o bobl ifanc nawr yn y byd celf yn Cymru. Sut mae hwnna fel yn sort of balans y mas gyda fel talu mynd i brifysgol a wel, Westminster yn trial cymryd arian i ffwrdd o celfyddydau. Dwi'n meddwl bod o'n... Beth sydd yn... Y broblem ydy, os dalwm oedd... Pan i si ysgol celf yn Llundain, oedd ysgolion celf ddim yn rhan o'r system brifysgol at y gynnu. So, oeddech chdi'n cael stiwdio am 2 mlynedd ac oeddech chdi'n mwy na lai'n cael plesio dy hun a really cwffio efo dy hun i wedi creu dysgu sydd wedi greu gwaith ar ben dy hun. Ond ers i gyrsiau celf gael ei tynnu fewn i'r system mwy sut mae prifysgolion yn gweithio, beth sydd wedi dod efo hynna di llwyth o, wel, mae'r gost di mynd i fyny'n amlwg, ond hefyd bod mae artistiaid yn gallu gweithio mewn ffordd vocational wan, neu maen nhw'n studio mewn ffordd vocational, a ddim, mae celf gain yn cael ei gyhyddo o fod yn snobyddlu i gymharu efo'r celfyddydau mwy vocational, ond dwi'n dysgu celf yn Lerpwl, a beth dwi'n weld ydy mae bob artist celf gain efo gwahanol anghenion. Mewn ffordd nad ydy illustrator neu graphic designer ddim, a ddim amharch iddyn nhw, ond wedi di fod yn fine artist sydd yn gwneud cerfluniau, neu wneud perfformiadau, neu wneud gwaith sain, neu wneud gwaith text. A mae anghenion bobl o'r gwrs fel yna holl o wahanol i gyrsiau eraill. A dwi'n meddwl bod o'n bechod bod ni wedi cael yn tynnu fewn i'r system brifysgolion, really. Dwi'n meddwl oedd colega celf Prydeinig yn gweithio lot gwell yn yr hen drefn. A dwi'n meddwl, os ti'n sbio ar holl artistiaid gwych allan o ysgolion celf Llundain yn y 90au, a'r holl band yn y 60au ddath fynd i ysgolion celf, God only knows pam dechrau blwyddyn 2000 ddath nhw feddwl bod angen newid y colega mae i gyd, chos oedd yn amlwg bod nhw'n gweithio, a dwi'n meddwl bod hynna'n gollad i wlad yma. So, dwi'n meddwl bod oedd anodd ar un llaw i stiwdant, chos mae yna lot fwy ohonyn nhw eisiau mynd yn artistiaid, ond hefyd mae yna lot mwy o gyfleoedd nag o'na pan o'n i'n gadael coleg. So, mae artistiaid rwan yn aml iawn yn mynd i fewn i breswyliad neu rhywbeth fel yna. Do'n am sôn am y fath beth pan eisiau adael ysgol celf yn Llundain. So, oedden ni jyst yn rhoi arddangosfeydd i fyny'n hynny mewn llefydd gwag a ballu. So, do'n am... Mae swings and roundabouts, dydy. Mae rei pethau'n well, mae rei pethau'n waeth. A yn ariannol yn sicr mae pethau yn anoddach, ond a oedden ni'n sôn am y we jyst rwan,
wyt ti hefyd, in theory, medru byw yn rhywle sy'n eitha rhad i fyw, atha Gogledd Cymru cyn i'r bobl ail gartrefi symud i fewn. Mae i fod yn eitha rhad i fyw yma. A defnyddio'r we i chdi wedi gwerthu dy waith neu gwerthu dy hun fel artist rownd y byd. So, dwi'n meddwl bod hynna'n well. Mae'r we di wneud pethau'n bach mwy democratic o ran hynna. Bod chdi'n mynd i gweithio o'r wrth y canolfanna mawr. Dwi'n credu'n gry yn hynna. Dwi ddim yn meddwl dylsa artistiaid gyd fyw yn Berlin neu Llundain. Achos os oes ar deintyddion i gyd yn neud hynna, fysa'n eiffar a helynt. A dwi'n mynd ar pan bod rhaid i artistiaid gyd fyw yn yr un lle. Dwi'n mynd all. Pa fath o gymuned sydd o amgylch lle ti'n byw? Wel, dwi wedi bod yn byw yma ers mis Tachwedd, ond dwi yn y bit, wel, Llanrug a lle mwyaf Cymreig yn Gymru, a mae gennych chi'r lle eitha posh, mae'r enw Fach Wen uwch ben y llyn yn Llanberis, lle mae hwnna atha rhywbeth o ryw advert sent i bobl posh. Mae hwnna'n fyd arall, dwi'n gwybod beth i hwnna, ond dwi rwla yn y canol yma. A mae yna ddreunog yma sydd yn dod i fewn i'r ar weithiau. Ia, dwi'n byw bywyd eitha, ar ben yn hun, eitha isolated, a dwi'n mwynhau hynna. Mae o'n... Ia, dwi'n teimlo bod rhaid i fi fod o gwmpas llwyth o artistiaid drwy'r amser. Dwi'n licio medru gweld nhw o bryd i'w gilydd, ond dwi'n teimlo bod dwi angen bod mewn cymuned artistiaid. Ond dwi'n cadw yn cysylltiad artistiaid, a os dwi eisiau help efo rhywbeth yn aml iawn, dwi'n troi at artistiaid eraill, so ar gyfer yr arddangosfa yma, nes i weithio'n agos efo Paul Eastwood, yr artist o Wrexham, ar gyfer creu'r adeiladau yma. So mae hynna'n un peth di newid, ydy mae gennych chi gymuned a artistiaid yn ardal Wrexham, ac mae yna artistiaid Carn yn Gaernarfon. So mae hynna'n dechrau newid. Ti'n dechrau gweld rhwydweithiau o artistiaid yn cael ei creu. Dwi'n meddwl bod hynna'n gret. Wel, i gorffen bant. So, mynd nôl i'r Eisteddfod, a i meddwl pa mor bwysig yw ennill y wobr aur, neu cael dewis y bobl, i bobl ifanc, i unrhyw artist o unrhyw oedran. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig oherwydd mae'n rhoi rhyw fath o... Allwn ni ddim yn rhoi llwyfan i'r artistiaid yna yn Gymru mewn gwlad, allwn ni'n deud, sydd ddim yn rhoi lot o sylw i celfyddydau gweledol. A dwi'n meddwl bod o'n neud am mewn ffordd... so mae yna wobr ariannol, does, mae hynna'n rili defnyddiol. Dwi'n meddwl hefyd bod o'n... Mae'n golygu bod yr artist yna wedyn cael ei weld gen artistiaid o gwmpas Cymru sydd ddim yn gyfarwydd â'i gwaith nhw. Dwi'n meddwl bod o'n gret. Dwi'n meddwl bod os ni jyst licio os yna fwy a bethau fel yn mynd ymlaen yn Gymru drwy'r amser. Mae'n sgynna ni'n oriel cyfleus genedlaethol yn Gymru, ond os fysa gynna ni, fysa ddim yn ridiculous bod y person sydd yn ennill y fedal aur wedyn yn cael arddangosfa ei hunain yn yr oriel na petai o'n bodoli. Dwi'n meddwl bod y Eisteddfod yn sicr yn helpu lot, a Gwobr a Josef Herman yn wych, really. Lot o'r amser fel artist wyt ti'n cael ariannu'r peth dy hun. Wrach bod chdi'n cael prosiect a mae yna ffi, ond yn fuan iawn mae'r ffi'n cael ei lyncu fyny, mae pethau newid efo'r prosiect felly. So mae Gwobr sydd yn no questions asked, just pres i chdi yn dy bocad i artist yn wych. A peth arall am artistau gweledol ydy, dyn nhw'n wastio ceiniog yna fo. Dwi rioed wedi gweld set o bobl sydd mor dda am wneud i bres fynd yn bell. So, dyn nhw'n wario mewn y pub o beth dwi'n weld yn hyn. Diolch Bedwyr. Edrych mlaen i digon o waith yn dod mas ar yr Instagram a pethau fel ni. Mae gennau brosiect yn
yn gweithio'n tu ddewi a y pentref mae'r enw Ferns yn Wexford yn Iwerddon ar y cyd. So mae hwnna'n rhywbeth fydd yn digwydd flwyddyn nesaf. So dwi'n gobeithio na fydd... Gret, ie. Ie, gobeithio fydd Covid ddim yn cael ei gryfanga ar hwnna. Na, edrych mlaen blwyddyn nesaf then. Ie. Wel, diolch Bedwyr yn cymryd rhan heddi. Ie, croeso tad. A, wel, edrych mlaen i dod i Wrexham. So, diolch i ti a cael noswaith arbennig. Ie, diolch yn fawr. Diolch. Tara, Bedwyr. Tara. Ciao, ciao. Ciao, ciao.